Teine lugu. Sipsik käib katusel. Isa ostis päris televiisori ja selle üle oli muidugi kõigil hea meel. Kui päris televiisor oli toanurka üles seatud, käis isa veel koos naabrionuga katusel antenni üles panemas. Ka Mardil lubati minna seda pealt vaatama ja kui Mart lõpuks katuselt tuppa tagasi jõudis, ütles ta Anule. Sai aimagi, kui tore on katuselt alla vaadata. Terve linn on just nagu peo peal. Kus ka hasi, vastas Anu. Ma vaatan parem televiisorit ja televiisorist ma näen just nagu peo pealt igasuguseid maailma linnu. Mina igatahes katusele ei lähe, ütles ta. Katusel võivad poisid kolada, kui see neile lõbu pakub. Nõnda see jutt neil lõppeski. Anu vaatas nüüd tihti televiisorist lastesaateid ja võttis mõnikord ka Sipsiku koos endaga televiisorit vaatama. Sipsikule meeldisid kõige rohkem multifilmid, eriti need, kus tegelasteks olid nukud. Kuid ühel päeval, kui Anu ja Sipsik olid vaadanud multifilmi Korstnapühkijast, ütles Sipsik, ohates. Ma tahan katusele minna nagu see multifilmi Korstnapühkija, ütles Sipsik. Aga ma tahan päriselt minna, mitte nii nagu televiisoris. Anu vangutas pead. Katus on meie jaoks liiga kõrgel, ütles ta. Mida kõrgemal on katus, seda kaugemale sealt paistab, teatas Sipsik. Katuselt võib alla kukkuda, ütles Anu. Aga Sipsik ei jätnud oma jonni. No kuidas siis korstnapühkija katuselt alla ei kukkunud, küsis ta. Korstnapühkijad on õppinud ronima, ütles Anu. Ja pealegi oli see kõik ainult filmis niiviisi. Ja lõppude lõpuks oli see korstnapühkija ainult nukk. Ka mina olen ainult nukk, ütles Sipsik. Ma olen ainult nukk, ma olen ainult nukk. Aga katusele lähen ma päriselt. Noh, aga ma ei saa ju lasta sul üksinda minna. Nii läksid nad siis kahekesi koos. Kõigepealt hiilisid nad pööningule. Ja tänasid õnne, et pööningu uks oli lukust lahti. Ning üldse läks neil kõik väga hästi, sest selgus, et ka katuse luuk oli lahti jäetud. Nad ronisid mööda redelit üles ja pissid mõlemad oma pea üle luugiserva välja. Oi, kui kaugel esid poistab, hüüatas Anu. Eks ole, rõõmustas Sipsik, hoopis midagi muud kui televiisori pilt. Nad nägid palju-palju maju ja autosid ja inimesi ja kogu linn oli siit ülevalt vaadates tõesti nagu peo peal. Käime nüüd natuke katusel ringi, tegi Sipsik ettepaneku. Aga Anu ütles otsustavalt. Kaugemale me enam ei lähe.
Los ma teen ainult paar sammugi, nurus Sipsik. Ka sinul ei maksagi kaugemale tulla. Sa hoia mul ainult käest kinni. Täna oli Sipsik tõesti hirmus kangekaelne. No kui just nii viisi, et ma su käest kinni hoian, andis Anu järele. Nii viisi võid ju paar sammu teha. Ta tõstis Sipsiku üle luugiserva ja Sipsik kõndis Anu käest kinni hoides rõõmsalt mööda plekkatust. Veel üks samm, ütles Sipsik. Kuid Anu käsi oli juba niigi pikalt välja sirutatud, kaugemale see enam ei ulatunud. Veel üks väike sammuki, käis Sipsik peale. Ja enne kui Anu jõudis midagi vastata, astuski Sipsik veel selle väikese sammukese. Samal ajal laskis ta Anu käest lahti ja hakkas ennast äkki mööda katust allapoole veeretama. Pea kinni, hüüdis Anu kohkunult. Sipsik aga ei peatunud enne kui päris katuse äärel. Ja ime, et ta sinnagi üldse pidama jäi. Anu oli juba aru saanud, et üksinda ei õnnestu tal Sipsikult sellest hädaohtlikust olukorrast päästa. Kiiresti ronis ta redeli pealt maha ja tõttas aeda, kus Mart koos teiste lastega mängis. Ole nüüd hea suur vend, hüüdis Anu Mardile. Hoita Sipsik kotuselt alla. Ohoo, imestas Mart. Vaatas üles ja märkaski katusel Sipsikut. Kuidas tema sinna sattus? Lihtsalt võttis kätte ja läks, ütles Anu. Selle peale hakkas Mart aga millegi pärast naerma ja küsis. Kas hoopis sina teda kätte ei võtnud? Ka teised lapsed naersid ja vaatasid Sipsikut, kes üleval katuse serval kõõlus. Kuid Anu ütles ainult. Sipsik oli täna hirmus jonnakas. Mart jäi nüüd natukeseks mõttesse ja ütles siis Anule. Too ümmarguse laua pealt see valge laud lina siia. Milleks meile lina tarvis läheb? Küsis Anu. Sipsikul tuleb pingule tõmmatud lina peale hüpata, et ta haiget ei saaks, seletas Mart. Tuletõrjujad päästavad niimoodi inimesi, kes põlevasse majja on jäänud. Anu jooksis kiiresti tuppa ja oli varsti laud linaga tagasi. Mart aga võttis pika pesupuu, mis aitas pesunööri üleval hoida. Ja läks sellega katusele. Peale Anu jäi nüüd aeda veel täpselt kolm last ja nii sai iga laps ühest linanurgast kinni hoida. Nad läksid katuse räästa alla, sinna, kuhu Sipsik pidi hüppama ja tõmbasid lina pingule. Kas olete valmis? Hüüdis Mart ülevalt katuselt. Valmis! Hüüdsid lapsed alt vastu. Ja siis Sipsik hüppas. Õhus keereldes ja kätega vehkides langes ta vuhina laina allapoole ja maandus lõpuks õnnelikult otse lina keskel. Siin tegi ta veel üles alla paar vahvat hüpet ja jäi lõpuks rahulikult lina peale pikutama. Hurraa! Hüüdsid lapsed. Kuid Anu ütles Sipsikule. Sa olid jonnakas ja paha ja selle eest ma panen su nurka. Ta viis Sipsiku tuppa ja tahtiski teda juba nurka panna. Aga siis mõtles ta ümber ja pani Sipsiku nurga asemel hoopis mängunurka. Thank you.
Thank you.